Ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ taˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ, ngaˬ mawꞈ k'aw co ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ bawˆ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh, teˇ g'aˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shaw pawˍ k'o ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e, ngaˬ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ ve nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ yuˬ baˬ laˇ sheˍ. Nawˬ awˬ pa teˇ yanˇ le chehˇ gaˇ. Ngaˬ hui hk'oˆ nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'awˇ nyi dawˇ nyi maˇ peuˬ g'a. Teˇ yanˇ le, ngaˬ hui hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ. Oˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ bawˆ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shaw pawˍ k'o ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Oˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ bawˆ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shaw pawˍ k'o ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ leh ngaˬ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ g'a to k'ai htawˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Chi htaꞈ pa taw, shaw pawˍ k'o ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Chi htaꞈ pa taw, shaw pawˍ k'o maˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ laiˉ g'aˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, Liꞈ hpu maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ca guiˇ la k'o awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la k'o, bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw tawˇ yaw tcuh k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hkawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ law k'o, a loˉ, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'o, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu henˇ yaˇ chi ma ma dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh Liꞈ hpu henˇ la ve lawˬ. Nawˬ hui nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ ve a mawˬ leh, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve oˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu henˇ chehˇ leh dawˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te hk'e Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve a mawˬ ve yoˬ. Hk'e shu kaꞈ henˇ gaˇ leh ca henˇ la ve tiˉ yoˬ hehˉ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la leh bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ te ve maˇ heˆ kaꞈ i oˬ kaꞈ ceuˉ caˬ saˍ laꞈ te ve k'oˆ laˇ chi hk'aˬ ma shu k'oˆ cehꞈ shu k'oˆ nehˆ leh hk'aˬ ma g'a hkanˍ tuˬ ve chi shu shiˍ leh teˇ naꞈ kaꞈ shu k'oˆ chehˇ ve law k'o le. K'awꞈ gaˬ la leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ awˬ hk'aw hkehˉ chaw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh tawˇ yaw laˇ ve oˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi tcuhˉ kuiˬ oˇ ve hk'a dehꞈ na g'a ve le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ceuˉ caˬ awˬ yanˇ saˍ laꞈ caˬ bon le, awˬ nyi paˍ saˍ laꞈ caˬ bon kaꞈ naˉ, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh chi ve teˇ yaꞈ k'aw laˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ kaꞈ hkanˍ tuˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ ve haꞈ mawˬ ve pa taw, ceuˉ caˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma sha leh ha lehˬ ve yoˬ le nawˬ geh. G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yaꞈ nyi, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ leh maˇ g'aw k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a loˍ maˇ cawˇ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˆ g'aꞈ te g'aꞈ yuˬ chehˇ ve htaꞈ, nawˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma uiˍ ve heh ve mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Naˍhunˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui gaˬ la-oˬ le, teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ te ve laˇ leh, maˇ maw maw k'o hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw loꞈ e la ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui cehˬ hk'awꞈ paˉ caˇ laˇ e maˇ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ laˬ leh, ngaˬ maˍ laˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ ve chaw law k'o lehˬ, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ dawˇ te ve laˇ leh, yaꞈ nyi Naˍhunˍ ve liꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Hk'e k'o Naˍhunˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Naˍhunˍ k'oˆ ve Liꞈ hpu chi ve teˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh, a shu bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Naˍhunˍ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ shu chi hk'e te yonˍ ve yoˬ le. Leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 636 te leh 626 le, chi hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ ca bvuhꞈ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve awˬ hk'awꞈ k'oˆ laˇ k'o g'aw yaꞈ la ve mehˍ le. G'aw yaꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve gaˬ laˇ k'o, oˇ ve tuˬ waˆ suˍ le, suˍ hpehꞈ leh chaw paˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la hk'awꞈ nawˉ ve k'awꞈ g'aw leh teˇ nyiˇ shehˆ k'awꞈ taˍ g'awˬ la leh chi hk'e 2022 hk'awꞈ gaˬ la ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ nyi awˬ haˉ chi g'aw laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ ca gaˬ la ve ca tiˍ la ve le. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Naˍhunˍ k'oˆ ve liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ 630 hk'awꞈ htaˇ, 630 hk'awꞈ te leh 620 hk'awꞈ htaˇ liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Naˍhunˍ ve liꞈ htaꞈ nyi a nyi law k'o, prophet Naˍhunˍ chi yawˇ bvuhꞈ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law hk'a peu-eˬ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ceh cawˬ ve, maˇ zuhˬ le. 3 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ceh cawˬ ve. Chi pa taw ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e leh nyiˇ taw hk'e pehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ shehˆ taw, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ cawˬ ve pa taw shehˆ taw hk'e pehˍ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e law k'o Naˍhunˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ chi awˬ hk'aw shehˆ taw pehˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law, Naˍhunˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, Naˍhunˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn Naˍhunˍ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw laˬ ve, meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ g'aw laˬ ve liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi nyi, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ yaꞈ la laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ piˇ leh feˍ k'ai tcuh g'a ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ feˍ k'ai ve, suhˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ k'ai g'a ve k'o, chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, Naˍhuˍmuˍ yawˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw leh ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui caˉ leh awˬ ka naˉ uiˍ ve teˇ chi hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ hui g'aw peuˬ law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn chi hk'aˬ jeˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve Liꞈ hpu ngaˬ hui g'uˇ suhˍ henˇ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw, na laˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Niˇnaˍveˍ venˇ aꞈ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi ve teˇ pawˆ kaꞈ Naˍhuˍmuˍ ve liꞈ chi kaꞈ Niˇnaˍveˍ venˇ aꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Niˇnaˍveˍ venˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve venˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le k'o, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve le. Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve chi pa taw leh haiˬ ve mvuhˇmiˬ. Chi hk'e ve pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve hkawˇ ponˬ leuˉ ve haiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn Naˍhuˍmuˍ chi kaꞈ bvuhꞈ a ve k'o, leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve pawˇ lawˉ hpehˇ teˇ hpaˍ Niˇnaˍveˍ venˇ awˬ lawn suhˉ jehˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw hk'aˬ hk'e ceh haiˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Naˍhuˍmuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ca g'aw nyi la laˇ k'o, leuˉ leh hk'a tawˍ leh mawˬ la hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Niˇnaˍveˍ venˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve awˬ lawn le. Niˇnaˍveˍ venˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Naˍhuˍmuˍ yawˇ awˬ to k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e ka naˉ uiˍ ve shehˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'ai law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Niˇnaˍveˍ venˇ chi g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve le k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Niˇnaˍveˍ venˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh haiˬ ve, Aˍsuˇriˆ chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh haiˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve shehˆ, Naˍhuˍmuˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi ca g'aw nyi law k'o, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, Naˍhuˍmuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw a yiˉ uiˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi law k'o, nyi chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yuˬ teh k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ nyi gaˬ k'o, haiˬ ve chaw, shu htaꞈ fawˆ mehˍ ve chaw le, shu htaꞈ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve chaw, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ leh te ve chaw hui, awˬ tehˬ awˬ na Niˇnaˍveˍ venˇ chaw hk'e le g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Teˇ nyi k'o, awˬ haiˬ te ve chaw, shu htaꞈ fawˆ mehˍ ve chaw le, nyiˉ tiˍ leh fawˆ mehˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, shu g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ piˇ ve, shu g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ te piˇ ve, maˇ ga piˇ ve, chi hk'e le ve le. Hk'e k'o shu hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve, chi hk'e le ve naˉ, nyiˉ tiˍ ve, chi hk'e le ve chaw chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ laˇ k'o hk'e leh, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw hk'e le g'a hkanˍ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e law k'o, aˉ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui mawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na te tehˬ tehˬ ve mehˍ k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ laˬ taˍ peuˬ le. Chi pa taw leh, Naˍhuˍmuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi awˬ hk'e leh shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ haꞈ oˉ k'oˍ pui ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ maˇ heˆ pa taw leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve le. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi awˬ hk'e leh hkuiˍ muiˬ ve, yinˍ yaˇ soˍ le htaiˇ hkawˇ k'o hkuiˍ muiˬ ve, cheuˬ muiˬ ve, oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ chi Niˇnaˍveˍ venˇ chaw hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ. Leh shu htaꞈ nyiˉ tiˍ ve fawˆ mehˍ ve, shu htaꞈ nyiˉ tiˍ leh fawˆ mehˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, Niˇnaˍveˍ venˇ chaw hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve. Niˇnaˍveˍ venˇ chaw shu htaꞈ nyiˉ tiˍ fawˆ mehˍ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui maꞈ te leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'e le, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ yawˇ hui bawˆ g'aˇ leh yawˇ kaꞈ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'e le ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ aˉ ve mehˍ le. Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ yawˇ bawˆ g'aˇ leh hk'a peu-eˬ yawˇ hawˉ chehˇ ve oˇ hk'e le ve mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ ce le. Chi pa taw Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ chi Niˇnaˍveˍ venˇ hpehꞈ ve pa taw leh, chi pa taw leh Niˇnaˍveˍ venˇ chi hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, k'ai leh shu htaꞈ ca bawˆ-e ve teˇ htaˇ, yawˇ hui k'ai leh oˇ ca bawˆ-e kuiˬ ve venˇ, yawˇ hui k'ai leh ca bawˆ-e kuiˬ ve hk'aˆ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hk'e dawˆ pehˍ gaˇ ve hk'e le yawˇ hui dawˆ pehˍ ve ceˇ. Chaw pehˍ gaˇ ve hk'e le yawˇ hui chaw pehˍ ve le. Oˇ htaˇ naˆ cawˬ ve maˇ heˆ leh, le aˉ hteꞈ aˉ htaw yehˇ ve, laꞈ caˉ laꞈ hk'eu oˇ hk'e yehˇ ve pa taw, chaw pehˍ gaˇ ve hk'e le yawˇ hui chaw pehˍ ve leh, maˇ dawˆ pehˍ maˇ chaw pehˍ piˇ law k'o, hpeh yuˬ veu laˇ leh, shiˍ hk'awꞈ veu laˇ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te tcuh ve, yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'awꞈ la ve, yaꞈ k'aw haˍ ve pa taw leh, shiˍ veu laˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ hui hpeh laˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ g'aˇ chi yaꞈ k'aw k'aˉ lo suh aˉ ve kaꞈ maˇ jaˇ ceˇ. Leh Niˇnaˍveˍ venˇ chi awˬ hk'e leh, Aˍsuˇriˆ chaw chi hk'aˬ hk'e ceh ceh te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ca bawˆ g'aˇ ve venˇ oˇ ve htaꞈ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ yawˇ k'awꞈ dawˆ shiˍ veu laˇ leh, oˇ maˇ juˆ maˇ gaˬ teˇ tiꞈ awˬ ca k'awꞈ chehˇ tcuh ve le. Pehˇ tiˇ sha te chehˇ tcuh ve, teˇ kaꞈ teˇ maˇ chehˇ tcuh. Awˬ lawn k'o hk'e leh, yawˇ hui dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh, chaw chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ hui bawˆ g'aˇ leh chi hk'e k'awꞈ te hpehꞈ law k'o, teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ law k'o, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh te luˬ la ve yawˇ hui hkiˉ pa taw, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh shiˍ veu leh oˇ teˇ kaꞈ ca k'awꞈ baˬ piˇ law k'o hk'e leh, yawˇ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te maˇ g'a law k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la leh yawˇ hui ca k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ chi hpehꞈ g'a haˍ ve le. Hpehꞈ g'a la htaˇ gaˬ k'o k'awꞈ yaˇ yehˇ mawˬ daꞈ chi hk'e le ve htaꞈ te leh, Niˇnaˍveˍ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui bawˆ g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chi hk'e te hpeh yuˬ nyiˇ yuˬ leh chi hk'e te shiˍ hpehˇ shiˍ paˇ ve te chi hk'e ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na ve teˇ taw le, Saˍmaˍriˆ venˇ lonˉ, Saˍmaˍriˆ venˇ hpehꞈ ve oˇ ve chaw kaꞈ yawˇ hui hk'e te bawˆ shiˍ ve leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw mehˉ ve chi hk'e leh Aˍsuˇriˆ pa taw leh mehˉ ve le. Chi hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ yaꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tawˍ daꞈ ve, G'uiˬsha taˍ hkehˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui hpehꞈ-oˬ, yawˇ hui uiˍ-oˬ, yawˇ hui awˬ g'aˇ cawˬ, yawˇ hui hpehꞈ-oˬ puiˉ-oˬ dawˇ leh, nyi ma uiˍ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ca tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ceˇ Naˍhuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Naˍhuˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ chaw te ve kanˉ taˇ heꞈ ngaˬ hui nyi nyi law k'o, chi beuꞈ teˇ co awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ leh oˇ htaˇ hk'e le maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ teˇ co awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ hk'e le te chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ hk'e leh, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'e le te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve le. Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ te ve shehˆ k'oˆ ve awˬ hk'e leh, yawˇ hui k'ai leh maꞈ ca bawˆ e ve venˇ oˇ ve yawˇ hui bawˆ g'a ve laˇ law k'o, chaw ve teˇ hpaˍ yawˇ hui dawˆ pehˍ gaˇ ve hk'e dawˆ pehˍ maˇ dawˆ pehˍ peuˬ k'o, shiˍ laˇ leh awˬ hk'e leh teˇ kaꞈ k'awꞈ chehˇ tcuh shiˍ ve leh yawˇ hui awˬ ceˬ te ve le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ hpehꞈ tcuh, oˇ hk'e hpehꞈ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ la leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ la ve kawˆ ve k'oˆ ve, kawˆ ve pa taw, hkiˉ ve pa taw leh awˬ hk'e te shiˍ baˬ shiˍ hpehˇ leh mvuhˇmiˬ paˇ ve mvuhˇmiˬ mehˇ tcuh ve le. Oˇ hk'e le te ve Aˍsuˇriˆ chaw cawˬ. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ chaw hk'e le, neˇ haiˬ Saˍtanˍ paˇ chehˇ leh oˇ hk'e maˇ k'ai tuˬ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi ngaˬ hui a yehˇ leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ hk'e le te ve leh shu htaꞈ bawˆ leh, bawˆ ve k'oˆ ve chi, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ geh k'ai leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh neˇ haiˬ bawˆ g'aˇ leh awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tcuh tuˬ ve te k'oˆ mehˆ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui a yehˇ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ a yehˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ te paˇ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ te paˇ leh, k'awꞈ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ maˇ te la tuˬ oˇ hk'e hpehꞈ leh, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'e te hpehꞈ tcuh chehˇ law k'o leh, yaꞈ nyi Naˍhuˍ ve awˬ hk'aw, Naˍhuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve taˇ ca dawˇ. G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve g'a ponˬ tuˬ ve taˇ ca dawˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te-a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ hpoˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te-a ve awˬ ceuˬ chi teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha yuˬ teh laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ k'oˆ-a ve chi hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ peuˬ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha taˍ hkehˍ chehˇ ve hkui ve ngaˇ ve haiˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw maˇ poˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw maˇ poˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Naˍhuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui te-a ve chaw yaˇ maˇ mawˬ taˇ dawˇ. G'uiˬsha mawˬ-a ve, G'uiˬsha geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hpaw maˇ poˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi htaꞈ Naˍhuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi hk'e leh G'uiˬsha yawˇ hpanˍ leh yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ leuˉ poˬ k'ai ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve awˬ hawˉ maˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve, chi htaꞈ pa taw Niˇnaˍveˍ venˇ chaw chi taw taw kanˇ paˆ cawˬ leh chi taw taw hehnˇ leh shu htaꞈ chi taw taw bawˆ g'aˇ ve, shu teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Niˇnaˍveˍ venˇ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw ca nyi k'o mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve hawˉ chehˇ-a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ ponˬ maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ maˇ hehnˇ hk'aˬ maˇ uiˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ k'ai maˇ g'a ve pa taw, yawˇ suhˉ jehˬ leh yawˇ te luˬ te sheˆ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui Naˍhuˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ g'aˇ hk'aˬ maˇ uiˍ maꞈ te tuˬ ve laꞈ caˉ laꞈ hk'eu hk'aˬ maˇ daꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ va ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Laꞈ caˉ laꞈ hk'eu htaꞈ kawˆ ve, maꞈ caˉ maꞈ hk'eu htaꞈ kawˆ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ kawˆ ve chaw chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va la ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ poˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Saˍ laꞈ lonˉ Moˉseˍ ve tawˇ hkawˇ maˇ k'awꞈ yaw gaˇ-oˬ. Maˇ poˆ kaꞈ maˇ poˆ, puiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ te leh a, naˆ shiˍ lonˉ nuclear chu chu te ve oˇ ve chaw, nyiˇ poˆ laˇ k'o hk'e leh miˬguiˬ kaꞈ mehˇ tuˬ ve k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˇ tuˬ ve k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve kaꞈ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va leh G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ shaˉ law law k'o, yawˇ hk'aˬ ma nyiˉ kaꞈ kehˆ kehˆ leh maˇ poˆ tawˆ la ve k'o, mvuhˇ naw ma hawˉ awˬ pawˆ taˆ laˇ leh poˆ taˆ e leh k'awꞈ ci la kaꞈ puiˍ leuˬ gaˬ oˇ hk'aˬ hk'e shu tcuhˉ k'o hk'aˬ hk'e k'o oˇ hk'e le te ci la g'a ve le. G'uiˬsha chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'o G'uiˬsha te g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi teˇ ceuˬ le leh uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw yaˇ te ve chaw hk'aˬ ma daꞈ hk'aˬ ma cheuˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ce. Chi pa taw leh Naˍhunˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ le. Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ leh maꞈ te ve hk'aˬ ma cheuˬ leh shu a chi ma ma bawˆ g'a k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ chaw yaˇ bawˆ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Naˍhunˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ hk'e le nyi ma uiˍ leh ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ keunˍ. G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha yawˆ yan leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. G'aˇ nuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ, g'a te k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve yaꞈ k'aw nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a biˇ keu laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naꞈ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ veuˬ gawˬ veuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.